Honey bee, honey bee koi thaka etu ase de. Oho. Etu dhoribo lagibo. Aro bi dhoribo. Let's go. Aji bi ekta bee etu dhoribo karne ready kuri na ase. Osor te ase. Bhal para sai lobi apni khan bi. Notun channel paise koile please subscribe bi kuri lobi. Next content besi bhal bhal ani thakibo. Etu karne apni regret nohobo karne etu bi janai di ase. Video besi lamba nohobo karne moi direct banai kena ase. Etu ekta khuli kena dikhai di ase apni khan ke. Enaka na ekdum simple de na. To plywood tu ek side te bhal para round kuri na packing mari kena lagai dise aro hawa side para ahibole nidibo karne etu mica bi lagai kena bhal para packing mari kena eneka banai kena ase. To etia tu bee dhoribo, etu bhitor te dhalibo, dhali dia piche te aro etu mica, mica means mane etu carton ase, to rakhi dia piche te etu box ke pura cover kuribo karne aro ekta plywood banai kena ase. Yes, on set ena kuri kena palibo. Aro etu ulabo laga jaga besi dangor banaise koile bi tai la ma polai jabo. Etu karne olop chinta tu ete banai kena ase. Sabo. Aro etia bee dhoribole jabo. Bee dhoribo karne besi dur nohoi. Etu moi la ghor ase de na. Ghor laga osor te to kothan ghas ase na. Tate he ase etu dhoribo. To aji tu bee mou para bi kam kuribo na nai sabo. Ekdam waste lagai kena ahi kena ase. Aro bee tu kot ase koise koile tu nai. Tu dikhise na? Tu etu kala wala na. Etu dhoribo. To bhoi bi bhoi lagi ase. Na hoile bi try kuribo. Mou para, bee para kam kurise koile bi upai nai. Lobo lagibo, palibo lagibo na. Etu karne apni khan ke bi dikhai di ase trick tu, chalo. Etu ase to honey bee. Hello guys, dhoribo la tu mica ase na. Mica te dhori kena test kuri sabo. Yes, guys, pokchishe. Hat te bi kam kurise. Aweya. Etu bi kam kurise. Aro mica ke dhurise de. Hobo nai nai sabo. Ya. Bitor te dhali sabo dei. Yes. Etia thali dise enaka dukh. Ki kuribo na? Side para nolabo karne thali dise. Aro hoi, ghushise etia. Ya, etia tu ahi ase, ulai ase. Kina hobo sabo aro. Etia complete hoise. Aha bi aise. Sob bitor te jai kena ase. To olop din karne, olop half an hours karne aji karne tu yate rakhibo. To etu rakha piche te olop tai khan searching aro arrange hua piche te bhal ekta rakha bisari kena tate rakhi dibo koina. Aji bee dhora laga iman te end off kuri ase. See you next video. Bye bye. Etu la contents bhal ase koile etu nisina la trick aro apni khan janibole mon ase koile besi idea ani thakibo. Dusra la channel aro dusra laga content bhal nai koa nohoi, hoile bi etu nisina laga content aro moi la channel ke khushi paise koile please subscribe kuri dibi koina apni khan ke etu request kuri ase. See you next video. Bye bye.